Allah berada di atas, ya. Ini bukan perkara baru, ini perkara yang ijma'. Barang siapa yang menyelisih, dia telah menyelisih ijma' ulama. Adapun mengenai dalil dan anehnya para hadirin, ya, yang termasuk menyatakan Allah di atas, banyak ulama Syafi'iyah, banyak sekali. Banyak ulama Syafi'iyah. Di antaranya Imam Syafi'i rahimahullahu taala, dinukil oleh As-Sabuni, dinukil oleh Al-Baihaqi. Ya, Imam Syafi'i berdalil dengan hadis Al-Jariyah. Ya. Imam Syafi'i berdalil kitab Al-Um, jadi hadis dalam Sahih Muslim, tatkala ada seorang ingin membebaskan budaknya, maka Nabi bertanya kepada budak tersebut, "Aina Allah?" Allah di mana? Kata budak tersebut, "Fis sama," di atas langit. "Man ana?" Siapa aku? Kata budak tersebut, "Anta Rasulullah sallallahu alaihi wasallam." Adalah utusan Allah. Kata Nabi, "A'tiqha fa innaha mu'minah." Bebaskanlah, merdekakanlah budak ini, sesungguhnya dia seorang budak yang beriman, ya. Ini disebut oleh Imam Syafi'i dalam kitabnya Al-Um. Kemudian dijadikan dalil oleh Imam Syafi'i. Oleh karena dinukil oleh Al-Baihaqi dan juga dinukil oleh As-Sabuni, ya, tentang pendalilan Imam Syafi'i ini tersebut. Ya. Di antaranya seperti pernyataannya Al-Muzani, murid langsung Al-Imam Syafi'i. Di awal kitabnya disebutkan Allah istiwa di atas arsy dengan zatnya. Ya. Makanya sekarang ini timbul fenomena orang-orang yang mereka berani mengatakan kami secara fikih Imam Syafi'i, tapi secara akidah Asy'ari. Dia tidak mengatakan kami fikihnya Syafi'i, akidahnya Syafi'i, tidak. Karena dia tahu bahwasanya Syafi'i tidak berakidah seperti mereka. Seandainya mereka mau konsisten, harusnya mereka mengatakan kami fikihnya Syafi'i, akidahnya juga apa? Syafi'i. Bahkan saya katakan lebih utama Anda mengambil akidah Syafi'i daripada cuma sekedar fikihnya. Lebih utama Anda mengambil akidahnya Imam Syafi'i daripada sekedar apa? Fikihnya. Kenapa mereka mengatakan kami Syafi'i secara fikih, secara akidah Asy'ari? Ada yang mengatakan kami secara fikih Syafi'i, secara akidah Maturidi. Ada yang mengatakan kami secara fikih Hambali, secara akidah Mu'tazilah. Kenapa? Karena Imam Ahmad, Imam Syafi'i tidak berakidah seperti akidah mereka. Ini isyarat bahwasanya mereka tidak ridho dengan akidahnya Imam Syafi'i. Kalau mereka mau belajar bukunya Al-Muzani, murid langsung Imam Syafi'i dalam kitabnya Syarh Sunnah Al-Muzani, sejak awal pembukaan dari buku tersebut sudah dikatakan Allah dengan zatnya berada di atas arsy. Sehingga sudah membatilkan akidah mereka sejak awal. Namun mereka tidak pernah mengangkat ini. Mereka selalu menukil ulama Syafi'i belakangan. Berkata ini, belakang semua. Misalnya Ibnu Hajar juga tidak menyepakati mereka seluruhnya. Atau mereka berkata Nawawi. Ini semua mutaakhirin. Ini semua belakangan, abad ke-7, abad ke-8, abad ke-9. Kalau antum bicara abad ke-6 ke belakangan, ulama Syafi'iyah semuanya mengatakan Allah di atas. Masih berpegang teguh dengan akidahnya Imam Syafi'i. Tatkala muncul ilmu kalam, ilmu filsafat dipelajari oleh Al-Baqillani, kemudian ditularkan kepada yang lainnya, akhirnya banyak yang terpengaruh. Ar-Razi terpengaruh. Mulai abad ke-6 dan ke belakang mulai menyimpang atau berubah akidah mereka. Di antaranya mereka terpengaruh dengan akidah Mu'tazilah dan Jahmiyah sehingga mereka mengingkari Allah di atas. Nah, kita berusaha ya mengikuti akidah Imam Syafi'i, bukan hanya. Jadi apabila muncul yang mengaku salafus saleh disandarkan kepada pegangan salafus saleh sehingga menimbulkan kekeliruan masyarakat awam. Ini akidah salaf, ini akidah salaf. Salaf tidak ada akidah yang dikatakan sebagai akidah salaf. Sebab salaf ialah zaman. Dan saya lihat Syekh Ramadan Al-Buti ini tajam pemikirannya ketika melihat salafiyah ini sendiri satu istilah yang sangat rosak. Kerana salaf tidak mewakili akidah. Salaf ialah zaman yang mana semua akidah ada zaman tu. Salaf bukan satu metod, salaf ialah satu zaman, barakah, marhalah zamaniyah, kata Syekh Said Fudah, Syekh Said Al-Buti. Satu marhalah yang diberkati oleh Allah, bukan satu manhaj tertentu. Bahkan macam kita kata ini akidah ahli tafsir. Ahli tafsir tidak bahas akidah, macam ada akidah ahli nahwu. Masalah akidah ahli hadis kan. Ahli hadis tidak bahas akidah. Kalau dibahas akidah bukan sebagai ahli hadis. Dia ada mazhab hadis ni. Akidah ahli hadis. Oh, bukan ahli hadis ni, akidah salaf terus.
lagi jauh. Akhirnya masalah penamaan sesuatu saya pun tak senang orang mengaku salafi. Kita tak ikut salaf ke? Satu salafi dia ada lagi, salaf patutnya dah tak ada. Maksud salaf kan dah tak ada. Maqad salaf, apa yang telah lalu. Tak lalu-lalu pun ada lagi. Kan? Salafi patutnya dah kena lalu dah. Khalaf tu yang sekarang ni, yang menggantikan yang salaf. Mana boleh ada salafi dalam zaman sekarang. Tapi marah pula orang ni kan. Tapi maksud manhaj salaf pun tak ada, kerana salaf bukan manhaj. Dan sesat ke, ahli sunnah ke, semua kembali kepada as-salaf. Cuma ahli sunnah disebut sebagai as-salafus soleh. Jadi itu masalah, maka sehingga kelompok ahli sunnah wal jamaah yang asal, itulah golongan al-asy'ariyah al-maturidah, dinilai sebagai menyalahi akidah salafus soleh. Ini berat. Dan Imam Nawawi tak ikut salaf. Fikir terus fikir. Jadi payah cakap jangan ni, nanti langsung fikir. Zaman dulu ke lawan lah. Jangan la tafakkaru, jangan fikir Allah kan. Kalau siapa ciptakan Allah, cakap aku beriman kepada Allah. Itu kan manhaj orang dulu. Taslim, imannya kuat, sembahyang pun dah khusyuk, dah rasa Allah dengan hati. Sekarang sembahyang pun Allah tak ke mana-mana. Lepas tu tanya pun tak boleh jawab. Jadi payahlah kan. Maka perlu kepada pendekatan. Dalam zaman salafus soleh lain, zaman Rasulullah SAW. Tengok Rasulullah SAW pun syuhud Allah dah. Orang yang sebegini takkan bohong lah. Tengok Rasulullah SAW syuhud Allah dah. Apa lagi perlu bahas-bahas? Melihat bahawa Rasulullah SAW memang ialah utusan Allah dengan kebenarannya, sidik, amanah, tabligh, fatonah. Tapi kan kita dah jauh, sirah pun tak apa nak mengaji. Maka kena belajar benda sifat 20 ini, kena belajar ilmu kalam. Sabar sikit. Memang awal-awal tak faham, mana ada orang belajar awal faham kan? Memang tak faham. Lama-lama insya-Allah faham. Maka mereka tak bahas masalah asma wa sifat, melainkan yang mula-mula meletakkan batu asas kepada pembahasan ini ialah Imam Al-Baihaqi. Imam Al-Baihaqi meletak batu asas dalam al-asma wa sifat. Kata para ulama, dia lah orang yang pertama. Imam As-Subuki mengatakan dia lah orang yang pertama meletakkan perbahasan al-asma wa sifat, tetapi bukan untuk jadi mujassimah, untuk menolak mujassimah sekali dan Mu'tazilah. Kerana itu dia kata Imam Al-Baihaqi ni mazhabnya Al-Asy'ari. Mazhabnya Al-Asy'ari. Jadi kena faham metod Imam Al-Baihaqi ni, dia ialah tabaqat yang kedua daripada murid kepada Imam Abu Hasan Al-Asy'ari. Kalau kita tengok dalam kitab beliau, kitab apa? Imam Ibnu Asakir, Tabyin Kazbil Mustari. Imam Al-Baihaqi ialah pelopor besar mazhab Al-Asy'ari sebagaimana Al-Syafi'i. Maka dia ialah Syafi'i yang kedua dan Al-Asy'ari yang kedua dalam masa yang sama. Jadi dia membahas, Imam Al-Baihaqi membahas asma wa sifat dalam kerangka Al-Asy'ariyah. Lepas tu dia kata nama buku dia pun bukan Al-Asma wa Sifat. Nama buku dia Imam Baihaqi sebut dalam buku dia, menyebutkan kitab nama-nama Allah Jalla wa Sana'uhu dan sifat-sifatnya, yang kitab Allah menunjukkan kepada penetapannya, atau sunnah Rasulullah SAW yang menunjukkan kepadanya, atau ijma' salaf umat ini menunjukkan kepadanya sebelum berlakunya perpecahan dan timbulnya bid'ah. Itu tajuk buku dia, tajuk risalah dia. Al-Asma' wa Sifat ni nak cetak panjang sangat. Ini dah baca buku dah. Jadi takkan nak buat satu tajuk buku nama macam buku dalam tulisan kan. Maka tajuk dia begitu, kitab nama-nama Allah dan sifat-sifat Allah yang ada dalam kitab dan ada dalam sunnah dan ijma' salaf. Bukan tidak ikut ijma', maka dan menolak bid'ah. Maka zaman Imam Baihaqi sendiri memahami bahawa dia tulis untuk menjawab penyelewengan, tetapi zaman sekarang orang bersembunyi di dalam penyelewengan, dengan penyelewengan di dalam asma wa sifat. Dulu asma wa sifat digunakan untuk melawan,
sekarang asma wa sifat digunakan untuk bersembunyi. Bahawa yang terakhir itu ialah akidah Asy'ariyah. Kerana akidah ini kena faham, ilmu apa pun diriwayatkan dengan sanad, bukan dengan kitab. Ilmu ini diriwayatkan oleh ashab. Kalau kita tengok orang baca kitab sekarang, dia kata dia faham Imam Syafi'i lebih daripada Imam Nawawi. Itu dah jadi ajib. Oh, dia kata Imam Syafi'i lain, ulama Syafi'iyah lain. Itu pasal dibaca buku tak ada guru lah. Mustahil ashab itu tak faham imam. Kerana kita ada tabaqat silsilah, belajar dari guru. Mustahil Syafi'iyah tidak faham Imam Syafi'i. Kalaupun khilaf, itu masih lagi tahu usulnya, maknanya Imam Nawawi ada perkataan yang khilaf dengan Imam Syafi'i, tapi tidak mengatakan dia tak boleh kata orang lain tak faham Imam Syafi'i, kerana mereka tahu dia ambil daripada guru. Tapi orang yang mengatakan pengikut ini tidak ikut imam dia, maknanya dia tidak ambil daripada ilmunya. Syafi'iyah masalah dengan Imam Syafi'i, Asy'ariyah pun ada masalah dengan Imam Abu Hasan Al-Asy'ari. Mustahil kita punya tabaqat dalam Tabiin Kazbil Muftari yang meriwayatkan daripada Abu Hasan Al-Asy'ari ketika dia meninggal berapa orang, yang meriwayatkan daripada yang meriwayatkan berapa orang, sampai kepada kita sanadnya lengkap. Saya alhamdulillah dah susun tabaqat Asy'ariyah, dah susun, hilang dengan laptop, alhamdulillah. Tabaqat Al-Asy'ariyah daripada zaman murid kepada daripada zaman siapa tu yang buat, Ibnu Furak, sampai kepada zaman sekarang. Setiap kurun guru-gurunya sanad semua ada. Maknanya tabaqat Al-Asy'ariyah tak pernah dengar kan? Maknanya tabaqat Al-Asy'ariyah ni yang mula-mula tulis pun ialah Ibnu Asakir dalam Tabiin Kazbil Muftari. Kemudian ada ulama dekat, saya tak ingat, tapi bukunya susah nak dapat, tak pernah jumpa pun. Ada dalam internet tapi tak pernah jumpa. Saya tengah fikir nak susun tabaqat Al-Asy'ariyah, tapi Allah tak izin. Nanti bolehlah Ma'in sebab belah kan, buat satu tim research, cari balik silsilah kita. Kita bukan calang-calang Asy'ariyah ni, bukan gunung. Asy'ariyah ni gunung, yang menanduk ni menanduk gunung, ya. Maka datang Ibnu Taimiyah, maka dia rombak semua benda ni. Yang ketiga ni jadi yang macam yang pertama, maknanya golongan Asy'ariyah ni dah ikut Mu'tazilah, yang Mujassimah ikut Salafus Soleh pula. Jadi berlain dah. Jadi sekarang sama ada yang ikut Mu'tazilah ataupun yang ikut Salafus Soleh, ataupun dalam kurungan lain ialah Mujassimah. Ibnu Taimiyah tak pernah mengkritik fahaman-fahaman tashbih yang ada, tak pernah. Dia mengkritik musyabbihah, tapi musyabbihah yang mana ada musyabbihah seburuk yang dimaksudkan. Semua musyabbihah sekadar Mujassimah. Maknanya tidak ada yang tashbih tam, tidak ada yang menyerupakan Allah secara betul-betul. Semua orang yang terlibat dalam tashbih menyerupakan Allah sipi-sipi. Tapi itulah akhir yang tajsim itu dikaitkan dengan salafus soleh. Akhirnya susunan ini dah jadi rosak, yang sampai kepada kita sekarang Asy'ariyah bukan ahli sunnah wal jamaah, Tuhan atas langit, kan, benda-benda begitu berlegar-legar di kalangan kita. Kenapa? Kerana Ibnu Taimiyah sudah melakukan satu pembaharuan, tajdid. Dan saya ialah orang yang mengkagumi Ibnu Taimiyah dari dulu sampai sekarang, kagum. Tetapi adalah batasannya. Apabila ini ada batasnya, ala ra's wal ain, kan. Memang kreatif lah. Akhirnya beliau mengasaskan tauhid sulasi, tauhid tiga, yang ada rububiyah, uluhiyah dan asma wa sifat. Masalah kita pada asma wa sifat, tauhid asma wa sifat. Tauhid rububiyah dan uluhiyah ada masalahnya, masalah takfir dan tabdi' dan sebagainya, membid'ahkan dan sebagainya. Maka Ibnu Taimiyah ialah penerus kepada fahaman tokoh-tokoh Hanabilah Mujassimah. Bahkan hatta Qaradawi mengatakan Al-Azhar dulu satu ketika dahulu menilai Ibnu Taimiyah Mujassimah. Al-Azhar
sama ada dia bertaubat